है मेरा इस मिट्टी में, जां है मेरा इस मिट्टी में, पहचां मेरा इस मिट्टी में, हक है मेरा इस मिट्टी में। मगर तूने तो बना डाला अपने को गैर और गैरों को अपना। लाया उनको तू डोली से, डराता है हमको तू गोली से। कौन है तू, कौन है, क्या है तेरा इरादा? गैरों से क्यों इतना प्यार है, अपने लोगों से भी ज्यादा? कौन है तू, कौन है, बता भी दे तेरा इरादा। क्यों तू अभी भी खामोश है, करके अपनों को पराया? मांगा जो अपना अधिकार, दिया नाम देश की गद्दार। अरे गद्दार तो हम नहीं, गद्दार तो तुम लोग हो। झूठा वादा देकर हमारा वोट लेते हो, बदले में हमारी जान। Tini chini 17 day, chwng Hejamara area o phai sokphaikha. Tini chwng Hejamara Borkathal Simna area cover khainai. Tini paibani ulo khwna 18 day wngnai, khwna khe chwng Lephunga area o chini bike rally khaijaknai. Chini o bike rally 8 tarikh ni simi chengmani Khumulwng ni simi chwng Mandai o 26 o thangwi painai. Hwnkhe khwna Lephunga khe 18 day wngnai. Starting point hwnkhe Lephunga High School ground o ni simi chengjaknai khwna. Hwnkhe ang media ni bisingtwi joto sikla rokno koina muchungo khwna 11 ta ni bisingo Lephunga High School ground o jotono no phai manjak phaina bagwi o CAA ni against bike rally o. Hambai. Chwng tini 17 days Citizenship Amendment Act no kebengwi je bike rally khlai tongmani abo belai kheno kaham chwng nugwi phaikha. Tabuk chwng chengnani bwkhakno thang tongo. Hwnkhe o jaga o bo tini participate khaikha. Miya o chini Suhel, takhuk Suhel songrokni kosto, David songrok aro kwbangmano tongo. Abo hai khe Da Bisu songrok borok chubachu khlaimani bai tei aroni bororok kha kaham bai khe nongkhorma bai aro great success wngkha. Tinini bike rally bo kaham nongnai, tai khwna Lephunga, Lephunga o bo haino specially chini sikla rokno tai sikli rok bo norok scooty tubui phaina muchung khai phai mano. Chini ayang Dolai rogo hwnkha khe jephuru wngnai aphuru chwngno kwbangma chini sikli rok call khaijak tongo. Chini ayang khaile chwngbo scooty bai nongkhorlainai hinwi. Hwnkhe specially ang nukya kho taksa jora bwrwi rokno nongkhormani. Ang kha khaio khwna rokni simi le nongkhorwano hinwi paithak bwkhak bo thang tongo. Lephunga o chini takhuk Runel songrok puilan simino borok belai kosto khai tongo, norok nugwi tongna. Tini o bahaino chini takhuk Sajra song ayang pailai yang tongkhna. Takhuk Sajra songrok, chini Sodagar Koloi takhuk borok bahaino belai kosto khai tongo. Chini Da Buddho songrok. Hwnkhe chwng to tamo, chwng kok pirnani bagwi simi se nongkhogo. Bo kokno pirnani hwnkhe Citizenship Amendment Act abo belai kheno chaya, raida chini saka khiklaijakmani, phatar hani je Afghanistan, Pakistan, Bangladesh aroni je raida chaya twi tubunani no, abono chwng jeske phano ma kebengo. Tai chini bubagra chwngno je hamjakmani, a hamjakmungni boyarno chwng sibnani bagwi phaio. O jagao tini teisa ma sao kubui kokno srai srai kok, chwngno chwng aswk din je 17 days tini wngwi tongkha bike rally o. O jaga kebo BJP, CPIM, INPT, IPFT, Congress, abo hai khe kebo hwnlai liya. Kwbangma jagao chwngno charinai, chwngno chubanai, chini bagwi surinai, jotto party ni borok tongo. Oboni bagwi ang specially koyo, tinini o bo phaikha, kwbangma bodolni tongmano, hinphano o Tipra dophani thansano hamjagwi tini o bike rally phaikha. Khwnani Lephungani bike rally o bo haino jesa khe phano norok jesa bodol phano khai tongdi, jesa party phano khai tongdi, leader rok leader ni samung khai tongthung, political party ni leader rok borokni samung borok khai tongthung. Tamo hwnkhe ang hwnkhe ang hai jonosadharon rokno, ang hai civil society ni borok rokno chwng je public hwnjaknai rokno koyo, phaidi khwna kwchak kuphur kormo kwkhrang hwnlaiyaui tinini hai kheno je thangnai 16 days tini bai 17 days wngkha omswk jora je logi rimani abo hai kheno khwna tai soni, last paithak hwnkha khe Mandwi wngnai, Mandwi hati area. Aro bo haino kwbangma borok rok ampailai tongma kheno, ampaimani mote bulainani ampaimani ya. Chini oro phaikhe chwngbo nongkhorlai sinai hwnwi samani kwbangma khwnao. Tini koyekjon bwrwi rokno bo sama khwnakha, chwngbo scooty rok twi phano nongkhorwano hwnwi rok. Ang abo belai tongthokkha. Khwna Lephunga o bo haino bwrwi rok bo nongkhorna muchung khe nongkhordi, tamo hwnkha khe je jagao je choba o phano chwla rok simi choba khaimani phat khe kwplai wngya. Bwrwi rok jephuru logi riphaio, aphuru no success wngo, aphuru no chini bebak choba o kwplai wngmani mari nukjago. Aboni bagwi khwna Lephunga ni je bike rally o sudu chwla rok no ya, bwrwi rok no bo kobogo, phailai di, logi ridi, chini a jaga o takhuk Ronel song rok tongo, borok bo haino twi dului tongo. Borok bo mungsa ya, haiya diba? Chwng to mungsa ya. Norok borok ni hamjakma, norok borok ni chubama, norok borok ni surima kwrwi khe chwng mungsa o chukya. Emon ki chini bubagra phano se chukya, nokni hamjakma maya khe. Aboni bagwi chwng kwchak kuphur kormo kwkhrang hinlaiwi phaidi, thansa ni boyar no chwng sibri lai sinai. O bike rally no chwng success khlai lainai. O bike rally o je thansa ni bwchwlwi sarjakmani, bike rally paimani yagulo abono torwi logriwi thansa ni bwthai thai rinai. Bubagra chwngno logi rikha, Tipra dopha thansa wngkha. Rinani. Chwng tini o bike rally tam bagwi khlaikha, a kok chwngbo sai mannani nango. Chwng Citizenship Amendment Bill swkango je tongmani, a je bill abo chini bagwi belai kheno chaya. A bill no aino porinoto khlai Citizenship Amendment Act swnamwi riphaikha. Aboni bagwi eno kebengwi chini bubagra logi rimani bai chwng Tipra dopharok thansa wngwi je tini bike rally khlai lai tini bai 17 days wngwi tongkha, abo chini bagwi belai kheno kaisa thansa ni boyar sipkha. Chwng o bike rally o nukha je leader rok tamo nai naiya, chwng abo uansukya. Public ni opinion chwng kaham kheno sai mankha je public rok tabuk o bulai toklai ni rajniti no hamjakliya, kaisa bai kaisa sejalaimani rajniti no hamjakliya. Aboni bagwi chwng thansa ni boyar no twiwi, thansa ni bwchwlwi no twiwi bubagra ni Sono jog bo laikha, ache din bo laikha, sono jog bo laikha, ache din bo laikha. Chwng se pele jakha, chwng pokjagwi tongkha, chwng se pele jakha, chwng pokjagwi tongkha. Tama jora ba phai sokphaikha, borok no borok nuklaiya wngkha. Borok no nainai se.